An der leschter Episod hunn d'Kandidate versicht d'Schicksal ënner Kontroll ze kréien. Oh Fortuna. Bei Challengen zum Thema Spill huet d'Ekipp Mof vläicht e bësse Chance gehat. De Lenny ass ënnerwee op Mondorf an de Casino. Kënnen déi Giel kommen? Déi giel Ekipp hunn hir Wierfelen super kontrolléiert. A fir d'Nora aus der Ekipp Rout ass et leider am Duell net duergaangen. Häerzlech wëllkomm an enger neier Folleg vun Take Off, der Science Challenge Show. Zwou Ekippe sinn nach komplett. Team Rout, dir musst iech vun elo un zu 3 duerchschloen. An d'Thema vun dëser Episod ass Coding. Coding, ah Coding, dat maan ech och gären a menger Fräizäit e bëssen. Ech si ganz gutt am Coding, ech maachen dat ganz vill. Ass fäerdeg. Virum éischten Challenge ginn elo awer als éischt mol nach Teamkapitäne festgeluecht. Team Moof, ween hutt dir als Kapitän gewielt? Today I'll be the captain for the challenges. Haut sinn ech fir Team Giel de Kapitän. Team Rout huet mir enker säi Vertraue geschenkt. Dëst ass e Balloon Biter Roboter. Ganz geféierlech, Olivier, dofir stell du dech ee Moment zréck. Ech fäerten näischt ausser Loftballon, déi platzen effektiv, jo. All Ekipp huet elo sou ee Roboter an dee sollt dir sou programméieren, dass en dono sou séier wéi méiglech all d'Ballonen dofir an der Këscht platzt. D'Spannung ass hei also wuertwiertlech virprogramméiert. Bonne Chance! 3, 2, 1, Take Off! D'Kandidaten hu lo 90 Minutten Zäit fir hire Roboter sou ze programméieren, datt en sou vill wéi méiglech Ballonen zerplatzt. Eng weider Schwieregkeet ass, datt si zwar wëssen, wou d'Ballonen sinn, mee net wëssen, wou hire Roboter starte wäert. Si wësse just, a wéi eng Richtung e wäert gedréint sinn. E geet no vir, Bumper. Éischten Dréin, Bumper. A wann hien am Eck ass, wësse mer ganz genau, wéi hie positionéiert ass. Meng Iddi ass, egal wou de Roboter ass, dee kuckt jo no do. Mir soen, Géi do bis dass de géint de Wall ass an dann géi no do, bap, an dann tak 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 een nom aneren. Dat ass schlau. It goes forward, it touches. Déi Mof haten d'Idee, sou wéi eng Schlaang duerch d'Labyrinth ze fueren, dass se all Plaz eng Kéier offuere souzesoen. Ass eng gutt Idee, mee wann et dono ëm d'Zäit geet, da sinn si warscheinlech déi luesten. Nieft Computer a Roboter hunn d'Kandidaten och nach Loftballonen, eng Pompel a Material fir een Testareal zesummenzebauen. Oh, okay, I know what to do. Dat ass sou schwéier. Dat si sou was. Boah, ech gesi Stären. Forever. Wann een enger Persoun wëll Direktioune ginn, da kann een zum Beispill einfach soen, do hanne riets, an se versteet et. Beim Roboter ass dat awer laang net esou einfach. Fir ze programméieren brauch ee kee Computercode méi ze kennen, mee wat bleift ass, datt ee wéi ee Computer muss iwwerleeën. Wéilt ee lo datt de Roboter bis bei d'Mauer fiert an eng Kéier mécht, géif een zum Beispill dës Bléck benotzen, Drive forward, if touch sensor on, then stop, move backward 5 centimeters, turn right 90 degrees. Et muss ee sech all Schrëtt gutt iwwerleeën an och kucken, ob et fir de Roboter méiglech ass. Dëse kann zum Beispill net direkt no riets dréinen, well e soss an d'Mauer rennt. Ok, elo misst e weider goen, no vir, no vir, no vir, bis dass ech en hei drécken. Da geet e bëssen no hannen, dréint an da geet e weider, weider no vir. Perfekt, genau dat wat mer wollten. Kënnt der ausrechnen wat fir wat de Ratio ass? Een an en hallwe mol sou kleng ass. Jo, wat ass d'Proportioun? Ech hu probéiert op der Tafel iergendwéi dat rofzerechnen, et war awer iergendwann sou grouss Zuelen, datt ech och mega duerchernee ginn sinn ënnert dem Stress. Mir hunn hinnen d'Méiglechkeet ginn, zwee Sensoren ze benotzen. Dat eent ass e Faarwesensor an dat anert ass en Touchsensor. De Faarwesensor, dat ass e Sensor, deen net esou verlässlech ass. Mir hunn deen awer dragelooss, well mer geduecht hunn, ah, deemno wéi eng Idee datt se hunn, kënnen se dee benotzen. Dofir hu mir hinnen awer och den Tipp ginn, Dir musst net alleguer d'Sensore benotzen. En erkennt dat heien als rout, dës Faarf. Ech géing soen, villäicht kéint mer nach eng Safety bauen, well mir am Studio vill vill verschidde Luuten hunn. Dat ass e Mooss wéi wäit e fort ass. Set light power to 50, light on. Oh, erkennt en dat do net als rout? Ah jo, well weess wann en deent gëtt et jo och méi hell. Ech sinn de Jeff Müller, ech sinn 18 Joer al, ech ginn zu Iechternach an d'Schoul an ech wunnen zu Bëttel. Ech wëll unbedingt nach eng Kéier bei Take Off matmaachen, well ech déi éischt Kéier virun allem Blutt geleckt hunn. Wat mech unzitt un Take Off ass am Fong, dat s de d'Seancen hues, wat haaptsächlech och wat ech ganz gär maachen. Jo, Tëlee ass dann och eppes, eng cool nei Erfarung, dat huet een jo dann och nach net gemaach. Méi spéit géif ech gären Informatiker ginn, am beschte bei eng vun de Fang-Firmen. Ganz ambitionéis, awer ech mengen dat ass dat Zil, wou ech elo histeieren. Meng Hobbye si virun allem Programméieren, awer dann och Videospiller spillen a oder mech informéieren oder Youtube-Saache kucken, och virun allem Sciencen. A wann da keen doheem ass oder keen am Buedzëmmer ass, da kann en och heiansdo do eppes experimentéieren. Et ass meeschtens eppes mëschen an et verbrennt dann. Mäi Motto ass, wann s de et nach net probéiert hues, da probéier et. Ah mee kuck deen ass scho schief, de schéine Mann. Komm mir moossen enker wéi schnell en ass. 3, 4, ok ongeféier e Fënneftel Meter pro Sekonn. Si mussen hei programméieren an dono testen an da mierken se, ah mir mussen do nach vläicht e puer Ännerunge maachen. Dat heescht, de Prozess ass wierklech vill méi wéi einfach just ausmoossen a programméieren. Oh mei Gott, dee Ballon wëll net platzen. D'Picke woren einfach ze déif an dofir konnt de Ballon sou ronderëm fléien. An dee Problem hu mer geléist, andeems mer einfach, wa mer herno am grousse Parcours sinn, dass mer ëmmer e bëssen zréckfueren, fir dass d'Picke wierklech exakt um Ballon ukommen. Neen, e fiert net riit, och wann d'Mauer riit ass. Da maach e bësse manner wéi 90 Grad, maach 89 Grad. Och wann een am Programm 90 Grad agëtt, op deem Buedem deen se hunn, ass dat net ëmmer esou präzis an dofir mussen se elo vill Tester maachen, fir dann ganz genau déi Gradzuel erauszefannen, déi op deem Buedem funktionéiert. If the color red purple is detected then yeah the the here the motor area I think it's gonna close. Ech hunn d'Gefill bei deene Mofen ass d'Stëmmung haut vill besser, dat ass super, mee trotzdem hu se sech an der Ekipp net esou gutt opgedeelt wéi déi aner. I think we should do it together, not one searching. Yeah, just like one moving. So, okay, what do we want? We want to start the robot. Then we set it on the color mode. Yes! I think we should try. Oops, another balloon. Ah! ah. Oh, she's she's amazing. But do do again. Hä? Mee now it's detecting something. What the hell is wrong with that robot? Ech meng mir stinn duerno mat näischt do. Ech jënner. Don't jinx it. Nee, don't jinx it. Ech fannen, dass d'Kommunikatioun vill, vill besser ass. Mir ënnerstëtzen eis och vill besser a mir hypen eis bësse méi op, wa mer zum Beispill, wann een eng, eng Idee huet, wou en sech net sou sécher ass, da probéiere mer einfach a. An dat de Roboter sou stackeg fiert, ass am Fong well en esou programméiert ginn ass, dat e soll fueren, kontrolléieren, fueren, kontrolléieren ob e Ballon virdrun ass. Sou, kuck der mol déi Mutter aller If-Statements un. Ok, sidd der prett? T'ass net den aneren. Oi! Jo? Jo, dat heescht, dat hu mer jo scho mol gefixt. Mir kënnen einfach. Dir hutt e Ballondetekter gebaut, oder wéi? Jo. Jo, Ok. dat geet. Mir probéieren dat scho mol. Awer dee kritt net geplatzt. Dach. Nee, mir hunn nach net fest genuch gemaach. Geplatzt, mee. Nach net. Ah! Schloen 4. If we have nothing guys, we just do Speedy Gonzales. 100 kilometers an hour. It works, it works, it works. It worked, the handles work. It take open, close. We, we just wanna test this. 300%! Yeah, but just Speedy, I said 200, he said 300. Speedy Gonzales. I put 5,000 at the beginning. Yeah, he put 5,000. I'm it's telling gonna, you. It's gonna break. Boom. No, doesn't work. It's Push, the push the driving button, push the forward. button. Geet jo virun allem drëm lo esou vill Ballonen wéi méiglech ze platzen. Quitte dass wann dono Gläichstand ass, da kucke mer d'Zäit, mee zielt fir d'éischt d'Präzisioun. An dofir ass et och wichteg, dass den, dass een de Roboter net ze séier astellt, well wat e méi Vitess huet, wat e méi onpräzis gëtt. Hä, dat ass einfach net méiglech. Ah, muss schnell genuch sinn. Kuck, du hues vill méi schnell lo grad gemaach. Ok, bësse méi schnell. An dann och nach puer mol hannerteneen, well wann se de Ballon just verpasst hunn, dann dann flitt en einfach fort an dann ass en net geplatzt. Deen ass dran! Wat ass lass? Jeff, wou ass en hin? Et si lo just nach 15 Minutten, dat heescht Endspurt fir eis Ekippen. Ech menge Giel huet d'Nues vir. Jo, ech hätt elo gesot rout wier awer genau sou gutt, mee wäerte mer gesinn. Also op jiddefalls mof, déi versichen sou eng Brecheisentechnik fir fir ganz séier doduerch ze goen a méiglechst oft ze pëtzen. Jo, mee och Giel a Rout hunn nach ganz vill Problemer, déi se musse léisen. An definitiv gëtt et fir jiddereen mat der Zäit knapps. Gesäit een, bitte. Ja! Ok, nach eng zweet Kéier, oder? Du muss méi wäit no hannen. Boah, stell der vir iergend eng Ekipp kritt sou aus Chance ee Banner futti an de Rescht geet guer näischt an dann. Hal op, hal op, hal op, du jinx eis erëm. Ok, lo Geet lo. kuck mer. Jo, Ja. zimmlech genau. Ja, ja, ja. Ja. Sou, a lo? Ok, den éischte 85 wor gutt. Wou een och kéint drun denken ass, dass een de Roboter an der Mëtt nach eng Kéier kalibréiert, dat heescht nach eng Kéier een Eck siche geet an da vun do aus nach eng Kéier prezis lass fiert, well et kann ëmmer mol geschéien, dass e mat engem Aarm iergendwou widder kënnt an dann vu sengem Wee erofkomm ass. Kann man net sou him soen, dass hien 87 Grad dréine soll, well hien dréit ëmmer ze vill. Ah, ech schnapp Leukes 3 Kéier zou. Rout hunn hir Method geännert, si sinn elo op eng Brute Force Method iwwergaang, dat heescht sou oft wéi méiglech pëtze wéi et geet. Also. Ah, mee wann de Ballon no genuch ass, trëfft en! 6, 80 Grad souguer. Nee, nee, ech loossen bei 90. Net dass dat do iergendwéi, ech weess net, vill méi flaach ass wéi eisen an do wéinstens do richteg fiert. Ech géif méi erofsetzen. D'Victoria huet elo ganz richteg gesot, dass se da mussen entweder 87 oder e bëssen iwwer 90 Grad astellen. An huet et bestëmmt elo fënnefmol gesot. Dat ass och ganz richteg, mee d'Jongen lauschteren nëmmen net no. Mir wëssen net ganz genau, firwat e sou onpräzis sech dréit. Dat heescht, wann e sech 85 dréit, kann et sinn, dass et vläicht dono, ech soe mol, 86 Grad sinn, an dass mer dann déi ganzen Zäit do esou eng héich präzis Kommazuel sichen, déi dann eng reell 90 Grad ginn. Oder dass mer dat einfach och ni treffen an do Zäit verbëtzelen. Lani! Ja? Du Meeschter! Geet et? Is it work? Is it working? Sometimes it doesn't completely close. Maurice, kënne mer wierklech eng Kéier 80 Grad probéieren, nëmmen fir ze probéieren, well et ass, hien geet einfach d'selwecht Plaz déi ganz Zäit, dat ass wierklech oncool. Mäin Numm ass Victoria Alonso, ech sinn 19 Joer al an ech war bei d'Waldorfschoul an hunn do och mäin IB gemaach. An ech wunnen zu Luerenzweiler. Wat mech am meeschten interesséiert ass Biologie, also Medizin an ech wäert dann och dës Joer Naturopathie studéiere goen, well ech sinn elo mat der Première fäerdeg, also Heilpraktikerin. Mäi gréisste Hobby ass Eisdanzen, dat ass mat mengem Partner an do maache mer Akrobatika, Danz, Spins op d'Eispist. Ech sinn och Sängerin an enger Band, déi heescht Lyra. Mir si mar gaang nei Lidder ze maachen, Coveren, fir elo een Optrëtt ze maachen. En Dram deen ech hunn ass sou mäi eegen Haus ze bauen, mat natierlech Materialien, alles selwer kënne bauen a léieren an och mäi eegen Iesse kënnen ubauen, bëssi selbststänneg sinn. Ech weess net ob en sech do nach erkritt. Nee. Voilà. Hä? Dat do bréngt näischt. It, it was repeating this first. Yeah, it's downloaded. Are you sure? Yeah, yeah, I know. Because okay, that happens always. Perfect, we're done then. 30 seconds, nach 30 Sekonnen. Ech muss de Code restauréieren, fir dass en an de Startpositioun geet. Ok, da maache mer mol dat. An dann prions à Dieu, ne? 3, 2, 1 a Stopp! Mir hunn eise Roboter esou programméiert, dass en genau op déi Plaz geet, wou mir e wëllen hunn. A vun do aus geet en genau eise Wee. An hoffentlech platzt en dann all Ballon esou, wéi mir et ausgerechent hunn. Puer mol funktionéiert et, puer mol net. An dat heescht, mir sinn net sécher, ob et funktionéiere wäert. Mir hoffen natierlech. Also éischt Ronn no vir wäert se packen, fir zréck mol kucken. An elo géif ech gären esou dacks wéi méiglech offéiert ginn, am beschten och esou séier wéi méiglech. Team Giel fänkt un. 3, 2, 1 a lass! 5 Minutte lafen. Nee, dat ass jo komplett falsch. Dat ass jo komplett falsch. Obwuel, dat ass ok. Elo. Ja! Ech war erféiert a glécklech gläichzäiteg. Ma do wär et perfekt gewiescht. Kuck der dat un. Ey komm huel e mat. Oh wär. Komm, komm, dee lo nach awer. Nee, elo wäert e perfekt déi ganz Zäit. Nee, dat ass ok. Ja. Allez komm, gräif d'Mauer un. Een ass besser wéi keen. Mat déi Verrécklung hat et kéinte sinn, dass mer guer kee kréien. Dofir wore mer ganz erliichtert, dass mer op mannst ee kruten. 5 Minutten och elo fir de Mofe-Roboter. Dee mécht sech am Ufank enker waarm. D'Batterie ass eidel ier e beim éischte Ballon ass. Now we're screwed, now we're screwed. Rien ne va plus, oder? An elo kommen déi Rout. Go! Fiert vum Gefill hier bësse méi lues wéi dee Gielen. Hoffentlech bleift en hänken. Domat ee scho verpasst, de schéine Ballon. Mécht e bësse Trëfft een do vläicht? Villäicht een vun deenen zwee. Dir misst elo zwee Ballone kréien. Komm, platz deen. Ja! Sou, een deen tëschent Team Giel an Team Rout. Allez, bitte, komm méi no. Eise Spaghetti-Code huet gefunktionéiert. Team Rout gewënnt dësen Challenge an ass domadder sécher eng Ronn weider. Ech sinn ganz ganz frou, ech kéint lo duerch de ganze Sall sprangen. War e Rollercoaster on emotions, dat kann een net anescht soen. Wa Rout nach eng Kéier gewënnt, da sinn ech mer och sécher, dass Rout eis Ekipp aussiche géif fir an den Duell ze goen. Dowéinst musse mer gewannen, fir dass mir net an d'Duell geschéckt ginn. Fir den zweeten Challenge hu mir besonnesch Invitéen agelueden, zwee Professere vun der Uni Lëtzebuerg. Si hunn dat Spill, dat Dir elo gläich am Challenge gesi wäert, erfonnt. Mir hu mol eng Fro, Firwat erfënnt een als Mathematiker e Spill? L'origine de tout ça, ça vient de notre envie de partager une passion pour une matière qui est parfois vue comme quelque chose d'abstrait et difficile et nous on trouve que c'est quelque chose de créatif et ludique. Les jeux en particulier permettent avec 10 secondes d'explication de devenir mathématicien ou mathématicienne et de, de pouvoir commencer à explorer euh, l'univers mathématique très rapidement. Sinn ech gespaant wat do elo gläich op eis an op d'Kandidaten duerkënnt. Mir hunn d'Spill elo hei eemol an der Brietversioun an et geet drëms, déi schwaarz an déi wäiss Réng esou ze deplacéieren, dass een neit Muster entsteet. D'Beweegung dobäi ass e bësse speziell, Dir musst nämlech ëmmer 4 Steng mateneen ëm eng gemeinsam Achs dréinen. Mee dir spillt d'Spill awer net als Brietspill, mee mat richtege Persounen. Kléngt lo mol verständlech. D'Ekippe maachen den Challenge een nom aneren an nieft den Unisprofesseren als Spillfiguren hu mer och nach e puer Kandidaten aus dem éischten Episod vun der Saison 2 agelueden. An elo si mer prett an 3, 2, 1, Take Off! Also, eent, zwee, dräi a véier. D'Roll vum Kapitän kritt an dësem Challenge eng zousätzlech Bedeitung, well dës quasi op sech eleng gestallt sinn. Hir Teamkolleegen gehéieren nämlech och zu de Spillfiguren a kënnen de Kapitänen nëmme begrenzt hëllefen. Dës hu maximal 40 Minutten Zäit fir hir Spillfiguren Zeil fir Zeil esou ze dréinen, datt se d'Buschtawen TO wéi Take Off duerstellen. Déi schnellst Ekipp gewënnt. Eent, zwee, dräi, véier. An domat huet de Maurice déi éischt Rei richteg. Also déi Haaptmethod, déi ech benotzt hunn, huet seng Ursprong a mengem Mathéscours vun dësem Joer. Nämlech hunn ech mer einfach iwwerluecht, ah dat doen gesäit dach aus, wéi wann een ee Spigel benotzt oder einfach eppes dréit, well net all Dréiung ass eng richteg Dréiung, kéint ee soen. Wann ech zwee hunn an zwee dréinen an da mat deem dréinen, da gesäit dat esou aus, wéi wann déi zwee, déi ganz lénks waren, einfach no riets gaange wieren. Kléngt kannerliicht, mee gesinn déi aner dat och sou? So. Okay. Dréck de Buzzer, dréck de Buzzer. Okay, dréck de Buzzer, dréck de Buzzer, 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 Buzzer. Dëst Involution-Spill erënnert e bëssen un e Rubik's Cube. Och hei muss ee jo déi richteg Mouvementer am Algorithme fannen. An de Joseph, dee weist eis elo, wat dat Spill hei mat Mathematik oder Coding ze dinn huet. Involution, dat ass e mathematescht Spill, an dat well een all Schrëtt berechne kann, also et ass näischt dem Zoufall iwwerlooss. An eiser Versioun hu mer elo 4 wäiss a 4 schwaarz Däpp, an nawell gitt dat eis 70 verschidde Kombinatiounsméiglechkeeten. An dës Punkten hei, dat sinn déi 70 Méiglechkeeten. Kucke mer eis mol dësen hei un. Mat där Kombinatioun kënne mer duerch 5 Rotatiounsachsen 5 weider Kombinatiounen erreechen, déi hei ronderëm sinn. Heiansdo hu mer der och manner wéi 5, well zum Beispill eng Rotatioun symmetresch ass, wéi hei. Mee wat huet dat elo mat Coding ze dinn? Ma fir de Computer sinn dat heite lo keng wäiss a schwaarz Däpp, mee Nullen an Eenten. An dat kennt de Computer relativ gutt. Hie mécht sech elo eng Lëscht vun alle méigleche Kombinatiounen an all de Weeër dotëscht, dat heescht dës Kaart, an dann léisst en e Computerprogramm driwwer lafen, wéi en och a GPSe benotzt gëtt, fir dann de kierzte Wee vun A op B ze fannen. Dat sinn an dësem Fall 5 verschidde Schrëtt. A genau vun dësem A op B mussen och eis Kandidate kommen, an doduerch hu se ganz vill Méiglechkeeten, fir sech ënnerwee ze verieren. One, two, three, four, move! Et, eent, zwee, dräi, véier. Ech mengen, et ass am léifsten Maurice eng Kéier ze loossen, mee et war och schwéier ze hëllefen. Also wann een bannen am Spill ass, dat ass ganz verwirrend. Dat ass wéi wat ech grad gemaach hunn. Dat hei ass scho schwéier. Ech iwwerleeë grad. Tausch. Nee, nee, tausch elo eng Kéier d'ganz Mëtt. 1, 2, 3, 4. Jo. Jo. Ech hunn dat schonn d'lescht Joer eng Kéier gemaach. Du ech iwwerleech, ok, wéi war dat? Wéi ass den Trick scho méi? Ech war lescht Joer mat der Schoul hei op der Uni Lëtzebuerg a mir hunn do e ganzen Dag voller Mathé gemaach an dat war halt dann och eng Aktivitéit, déi mer gemaach hunn. White, black. Wait, I think, I think I have, wait, just one second. It will have to be. Ech géif net gären am Roya sengem Schong sinn, ech géif an d'Box geschass hunn, dat ass bëssen ze vill, du bass de Leader vum Team do. Pour ce défi en particulier, on avait un peu réduit la taille, la dimension du jeu et donc en fait le nombre de configurations possibles était assez limité. Wa mir op de Bildschierm kucken, musse mir eis fir d'éischt mol orientéieren, wat net sou einfach ass, well och de Bildschierm spigelverkéiert ass a mir och alleguer d'selwecht ausgesinn, also mir si scho sou Kappwackelen a sou, ok, do stinn ech. Ok, da léisen ech eng Teambespriechung an. All Kapitän ka maximal zwou Teambespriechungen aberuffen, bei där se dann zesummen beim Dësch mat Hëllef vum klenge Spill hir nächst Schrëtt iwwerleeën. D'Zäit leeft awer selbstverständlech weider. Mir kruten et souguer zweemol hin, déi richteg Solutioun ze fannen, mee do hu mer eis net erënnert, u wat mer gemaach hunn. J'ai trouvé que les candidats globalement avaient la bonne approche, c'est-à-dire que si quelque chose ne marchait pas, bah ils essayaient autre chose et euh, ils tentaient tout et par tout moyen de résoudre les défis. Et ça, c'était, je pense, la bonne attitude. From the first line to the second If we don't see a, a result, we will just change. We'll just come back. Ech sinn Mattia, Mattia Testa. Ech sinn 17 Joer al. Ech wunnen am Süde vum Land, Krautem, Gemeng Réiser, niewent Bierchem. An ech ginn am Lycée Robert Schuman an d'Schoul. Ech sinn zwar hei gebuer, mee meng Mamm ass aus Friuli a mäi Papp ass Veneto, aus Venezia halt. Meng Schwächt ass vläit, dass ech ze vill schwätzen. Ech kache gären an ech iesse gären, allen zwee. Kachen, kachen vu menger Mamm geléiert, wéi meng Mamm och vu menger Bom. An well ech kachen och an der Kiche mat him, mat Weis, mat Saachen. Ech spillen Handball zu Bierchem. Ech ginn elo an d'U19, eng nei Kategorie déi mer man, a mir spillen an Däitschland, net méi hei am Land. A mir sinn och Champion ginn, mir sinn och Coupe-Gewënner ginn, dat heescht mir hunn kee Match verluer. Nee, ass et, ass et dat? Ja, ja, elo ass et, dat ass et. Nee! Oh, endlech! Ah, dach. Da. Eent, zwee, dräi, véier. Dat heescht, dat heien ass richteg. Dat ass richteg, jo. Wann ech nach eng Kéier drécken? Ok, muss nach eng Kéier buzzeren, jo. Zweemol ageloggt. Direkt do, wéi se déi Regeln erkläert hunn, do hunn ech scho gesinn, dass déi drëtt an déi véiert identesch sinn. Nee, dat hu mir grad gedréint. Si checken et net, datt se wierklech ganz kuerz virdru sinn. Also do bräichten se zwee Moves, da wieren se drop, mee si gesinn et net. Haten se virdru schonn, waren se och scho kuerz virdrun. Et war extrem stresseg Kapitän ze sinn, well et jo schlussendlech u mär läit, wéi ech d'Leit dirigéieren. Mee ech hoffe mol, ech hunn et gutt gemaach. Ech hunn ëmmer probéiert, jidderengem nozelauschteren an dat och ëmzesetzen. Ja, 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 ja. Ja, ja, An da mëss de déi zwee schwaarzer Richteg! ewech. Eent, zwee, dräi a véier. Jo, dat ass dat. Super! Giel a Rout hunn et gepackt. Bei deene Moven si just nach puer Sekonnen iwwreg a si hänken nach ëmmer bei der zweeter Zeil. 3, 2, 1 a Stopp! D'Zäit ass ëm. Mir hunn ëmmer dat nämmlecht gemaach, mir waren ëmmer fixéiert op mir dréinen dat a mir dréinen dat. Also ech weess net op mär gutt Chancen hunn ze gewannen. Ech mengen mir hunn eng Chance, mee et ass schwéier ze soen. Mat der Zäit, wann een dobannen ass, leeft et méi schnell. E spannenden Challenge geet op en Enn. Villmools Merci eisen zwee Mathematikprofesseren vun der Uni Lëtzebuerg. An da komme mer elo bei d'Resultat. Team Giel, dir hutt et just in time gepackt an deene 40 Minutten. Team Of, dir hutt et net gepackt an deene 40 Minutten an domadder huet Team Rout gewonnen, well si hunn et an 22 Minutte gepackt. Et ass natierlech schued, dass mär net esou schnell waren, mee 22 Minutten hätte mär mengen ech net hikrut. Mir hunn einfach guer net gutt kommunizéiert. Ech menge mir waren och e puer Leit an der Grupp waren zum Schluss bësse frustréiert. De Maurice deen huet och erkannt hei, datt et besser ass, ee verléisst sech elo mol op säi Gespier, well dat hu mer gutt bei den aneren Teams gemierkt, wat méi Leit matgeschwat hunn hei, wat ee selwer méi duerchernee ginn ass. An wann ee muss 3, 4 Schrëtt am Viraus iwwerleeën, Da mécht een dat mengen ech besser eleng. An domat hu mer eng Situatioun, déi mer bis elo bei Take Off nach net haten. Team Rout gewannen och den zweeten Challenge vum Dag a kënnen soumat decidéieren, wéi eng Ekipp si an den Duell schécken. Mof ass méi eng Allrounder-Ekipp, wärend Giel eeër spezialiséiert ass. Dat heescht, do erauszesichen, wéi eng Ekipp eis méi geféierlech ass, dat ass quasi onméiglech. Ech hoffe wierklech, dass si mof wielen, well ech hu wierklech guer keng Loscht a guer keng Energie méi fir an den Duell ze goen. Maurice, wee geet an den Duell? No Berodung schécken ech Team Mof an den Duell. Si hunn et net gepackt, Giel huet et nach last minute gepackt. Dat heescht, dat do wier elo quasi eng Art Ranking geweecht, ween da lo nach zweete Plaz kritt. Eise Choix schéngt net sou strategesch, mee dat läit dorunner, well mir net kënne sécher wëssen, ob de beschte Mann vum Giel, wat mir dann an eisen Aen de Maxime gesinn, an Duell geschéckt gëtt oder net. Ech weess net, ob ech vun der Jury gewielt ginn oder vum Roya. Jo, ech hunn eng Hallschent Chance, fir et elo an den Duell ze kommen. Meng Gedanke sinn net op d'Stresse fokusséiert, awer fokusséiert op, wann ech am Duell kommen, gewannen ech et an da sinn ech einfach weider. Bei Team Moof muss elo d'Roya, de Lenny, d'Luna oder de Mattia an den Duell. Coachen, dir hutt iech beroden, wee schéckt dir als éischt? Majo, no e bëssen hin an hier diskutéieren hu mir eis fir de Mattia entscheet. De Mattia, deen huet haut net gutt erausgestach. Ech mengen, de Mattia ass een, deen éischter gäre manuell schafft, wann eppes ze baue gëtt, an dann assuréiert hien. Mee Coding, huet en och scho selwer gesot, ass net senges. An d'Roya ass Kapitän bei Team Moof. Roya, du kanns dech och selwer eraussichen oder du wiels de Lenny oder d'Luna. I choose Luna. J'espère que dans le futur on fera mieux et, euh, et la personne qui sort reviendra dans le jeu parce que vraiment chaque personne elle est très euh, oui, chaque personne a vraiment une chance de gagner et on travaille quand même assez très bien comme en équipe. De Mathieu an ech, mir sinn relativ gutt Kollegen, dat heescht, dass ech lo weess, dass am Enn vum Dag ee vun eis ewech ass, ass relativ traureg awer. Dir hutt um Blat Pabeier e Code virun Iech an e Computer ka mat deem Code ee spezifesche Fësch molen. Dir kritt elo 6 verschidde Fësch gewisen an dir musst eis soen, wéi een de richtegen ass. Opgepasst, Dir dierft nëmmen eng Kéier äntweren a wann déi Äntwert falsch ass, sidd der automatesch eraus. Mattia, Luna, et geet ëm eng Plaz an der nächster Ronn vun 3, 2, 1, Take Off! Zwee Ellipsen, zwee Ellipsen, dat heescht 6 kann et net sinn, 3 kann et och net sinn, zwee kann et och net sinn. Ok. Beim Duell hu mer mat der Uni zesumme geschafft, de Scienteens Lab. Déi hunn eis do ganz vill gehollef a mir si super frou, well den Challenge war perfekt fir dës Episod. Den eenzegen Mouvement deen ech gemaach hunn ass kucken op d'Tafel, Kucken op mäi Blat, kucken op Luna. Ellips, 5, waart, et ass 4, et ass 4, et muss 4 sinn, well et huet 1, 2, 3 Triangelen, 4 huet, waart, et muss 4 sinn. Ka keen sech virstellen an a wéi engem Stress dat déi Jonk hei sinn an esou engem Duell. Et ass net nëmmen, datt hir all hir Kollegen do stinn, mee och nach esou vill Kameraen déi op se geriicht sinn. Line. Hätt ee schonn nëmme gekuckt, wéivill Kreesser sinn a mengem Fësch a wéivill Dräiecke sinn a mengem Fësch, dann hätt en der scho 4 eliminéiert. Ellips, Ellips, Ellipsen, ech mengen 3 Ellipsen. Dat heescht, et kann net eent sinn, et kann net zwee sinn, et kéint 3 sinn. Triangles, 2, 3 Triangles. Et kéint net 4 sinn, et kann net 5 sinn an et kann net 6 sinn, et ass 4. D'Luna traut sech eng Äntwert ze ginn. Ass se richteg? Ass et eng Ronn weider? Ass se falsch? Ass et eraus? Ganz am Stil vun Team Move ass de Mattia da lo reng mat Gléck eng Ronn weider. Sorry. Ech war natierlech frou fir mech, mee ech war wierklech mega traureg haut, well dat war wierklech mat allen zwee ok. All Mënsch hei huet eng Plaz verdéngt, mee halt jo. War eng gutt Kolleegin vu mir natierlech. Déi richteg Äntwert war Nummer 6. De Mattia huet mer elo gesot, hien hätt guer net geäntwert. Dat heescht, wann ech mer vläit méi Zäit geholl hätt, dann hätt ech déi, déi kleng Linn gesinn an dann hätt ech et gesinn, dann hätt ech 6 gemaach. Mee jo, ech wäert bestëmmt elo nach laang driwwer denken. Mee ech kann näischt änneren. A genee esou spannend, kniwweleg, ënnerhalsam an iwwerraschend geet et och nächst Woch weider bei Take Off, der Science Challenge Show. Meng Aen sinn opgaangen, ech war sou, jo! Leit, solle mer dat einfach mat Panzett maachen? Dat ass wat ech gefäert hunn. Eise gudde Kolleeg de Panzertape. Take Off, eng gemeinsam Initiativ vun der André Losch Fondatioun an dem Fonds National de la Recherche.